Primariyanın işindä bilgilär, erindeki sovetin çalışması için haberlär dä büünä-büünä eksik taa kalêrlar, orta uurlarda ilerleerlär. Bölelikle yapıldılar çıkışlar, ani erindeki kuvetlerin işini hem çalışkannıını açıklamak için taa işletmää lääzım kuralları, nışannadı Grigoriy Kior, Kazayak küüyün nasaatçısı. Знаете, мы всегда с населением открыто общались. Biz herzaman yaşayannarlan açık-açık sözleştik, hem açıkladık kararların proektlarını, hem kabletmelerini, ki adımnayalım vakıda görä. Herzaman çalıştık video çekmää, foto çıkarmaa da erleştirmää maasus internet sayfalarında, hem, elbetki, Akte Lokale sayfalarında da tiparlamaa. Bunnarı biz lääzımdı vakıdında yapalım. Diildi zor, ama çalışmak sebepti. Büünkü gündä sovetin uurunda bu işlär yapılêrlar hem kullanılêrlar hepsi kanonnar. Сказать, что на уровне совета местного это всё продолжается. İnsannar taa çoyu bilmeerlär kararların sıralarını hem gerçekleştirmelerini. Büük proektlerin kurmasında yaşayannar pay almêêrlar, meraklanmêêrlar da. Nicä nışannadı Gagauziya Halk Topluşun deputatı Aleksandr Dülger, vatandaşlar bilmeerlär kararlamak proţeslerin sırasını hem maanasını. Onnarı lääzım katmaa bu uura. К сожалению, не в полной мере вот этот механизм, этап. Bizdä bu kanon geliştirili, var primariyanın internet sayfası, Kazayak sayfası var Feysbukta da. Prosto ani bizdä açıklık için kanon işlämeer bütündän. Örnek, sorursadık bir yaşayana Kazayaktan, biler mi o küüyün bücet sayısını, 95-i üzdän bilmeerlär, ne kadar para küüdä var da. Diil ani istämeerlär pay almaa karar kabletmesindä, ama sade o iş için, ani bilmeerlär, haberleri dä yok. En önemli eri kaplêêr haberlemektä erindeki kuvetlerin işlerinin açıklaması. Yaşayannar lääzım bilsinnär, ne uurda işleer primariya hem nasaat, ki ilerlesin küü, teklifleri dä katılsın onnarın. В последнее время много делают для того, чтобы информировать. Всё-таки село не имеет такой большой Bitki vakıtlar çok yapêrlar, ki yaşayannarı haberlemää, çünkü küüdä yok o kadar internet kolaylıkları, ki kullanmaa onnarı. Yok başka baalantılar da, erindeki televizion da özel, orada da bütün haberleri erleştirämeyeceklär. Ну, люди не все же знают, как входить в этот интернет. Açıklık yardım eder vatandaşlara taa kolay kontrol etmää para harçlarını hem katılmaa iş sırasına. Nicä nışannadı investiţiyalar uurunda küüyün uzmanı Pelageya Çoban, haberlemäk yardım eder yaşayannara katılmaa hem kendi tekliflerini geliştirmää. Neylän başarılar taa üüsek uurda belli edilerlär. Отложить деньги, финансы в начале года на партиципативное бюджетирование. Herliim geliştirersädik insannarın bücet artırmalarını proektlara, ii olacek. Çünkü herbir maalä çıkıp kendi tekliflerinnän, kuvetlerinnän, paralarınnan hem işinnän ilerledeceklär küüyümüzü. Ama primariya yılın çeketmesindä lääzım bu uura geçirsin 100 bin ley makar ya da taa zeedä, da yaşayannarı katsın proektlara, haberlesin onnarı. Böleliklän karar kabletmäk proţesi dä taa açık olacek. На основании этой информации они пишут проекты, пусть это будет маленький мостик, пусть, но люди захотят это. Kazayak küüyündä kurulu açıklık kanon kullanması için mehanizma. Burada birkaç yıl geeri satın aldılar kompyuter, diktofon hem kamera, ki foto hem video çıkarmaa oturuşlardan hem toplantılardan. Мы купили недостающееся оборудование, то есть это... Sovet ozaman kararladı, ki işi taa açık olsun. Biz satın aldık lääzımnı tehnikayı da bu uur için. Televizionumuzda herbir olay için haberleri sıracık kontim gider. Belli ederiz en önemli soruşları da insannarın var kolaylıkları her taraftan üürensinnär oturuşlar hem toplantılar için. Onnar bizdä hepsi açık. Tiparlanêrlar da vakıdında maasus internet sayfalarında kabledilmiş kararlar. У нас есть свой страничка в интернете. Ayırı açıklık uurunda Kazayak küüyündä o, ani maasus komissiyalar oturuşların plannaması için barabar toplanêrlar. Hep bu toplantılara katılêrlar cümlä izmetçileri dä hem başka uzmannar, nışannadı küüyün primarı Anatoliy Uzun. Oturuşlar herzaman açık, onnara var kolaylık katılsın herbir Kazayak küüyün yaşayanı. Pandemiya vakıdında da toplantılar kullanıp hepsi korunmak meralarını geçirildilär büük salalarda, nereyi katıldılar küüyün taa çoyu yaşayannarı da. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.